merupakan faktor awal yang dapat menimbulkan berbagai penyakit. Tapi selama tubuh manusia menjaga ketenangan jiwa, bekerja dan beristirahat secara seimbang, serta mematuhi prinsip-prinsip menjaga kesehatan, otot dan pori-pori kulit akan tertutup rapat dan memiliki kemampuan untuk menahan serangan dari faktor luar yang jahat. Bahkan jika ada angin kencang atau racun yang menyerang, tubuh tidak akan terluka. Hal ini merupakan hasil dari menyesuaikan diri dengan perubahan musim dan mengikuti hukum alam untuk menjaga kesehatan.